Pormal ng piginagurarang kasuudmaan solar-powered water supply system level 2 project ang Ako Bicol Party List sa Barangay Binitayan asin Barangay San Roque, Malilipot, Albay. Ang residente asin opisyal kang Barangay Binitayan na si Kagawad Richard Balyeser tulos ining pinurbaran. Kaya sa indang mga balde sa CR, pano nangunya nin tubig. Istorya niya, kan dati talagang labi kadipisil sa inda ang pagkakaigwan ng tubig. Katunayan kay ni nakikiarok pa da asinda sa kataid na purok, ngani sa na may magamit na tubig sa harong. Sa purok 5, kaso nga kay pawan siyang igukang service dahil harayo siya, di sab kayang lagawon lang na magdala kang balde. Kaya dako laon talagang tabang kang naging igong water system digdi sa purok Saswe. Sigon kay Barangay Binitayan, punong Barangay Emurita Avalero. Haros kabangan taon na sindang mayong supply ng tubig sa barangay. Kaya labi na sanan sa iyang kaugma na dinangog kang partido an sa iyang kahagadan. Dakulaong pong pasalamat bilang sarong kapitan na ang saro po sa barangay ko ang natauan ninarog po kaining proyekto na dakulaong pong tabang ini para sa sakuyang mga residente, lalong-lalo na po digdi sa Purok 6 na sobrang hirap po kang tubig digdi. Ugmama si Barangay San Roque Chairwoman Josefina Biñas na igwa naman sindang water supply system. Dakulang kabawasan kaya ini sa gastuson kan sa iyang mga residente na dati kaipuhan pa mag-commute nga ni makaarok ng tubig sa kataid lugar. Nakakatulong na po sa mga maraming kabarangay ko kasi siyempre na ano po yung pagpupunta nila sa school, pagpupunta nila sa mga work nila. Sigon kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, inina ni kaapat asin operational ng solar-powered water supply system na nai-turnover ninda sa banwaan nin Malilipot. Apwera sa Barangay Binitayan asin Barangay San Roque. So sa gabos na munisipyo sa Bicol Region, initabi ang pinakainot no, na natapos na gabos na solar-powered water system, inaugurated, 100% complete, and officially turned over sa barangay officials po para sinda na po ang magmantinar asin mag-operate po kayo. Dakula man ang kaugmaan ni Ako Bicol Party List Congressman asin House Committee on Appropriations Chairman Elizalde Co na may nagbubulos ng libre asin malinig na tubig sa mga nasambit na barangay. Ingatan asin mapangatamanan ng fasilidad ang sulamente sa naman na hagad kang opisyal, tanganing inian mapakinabangan sa halawig na panahon, asin mapakinabangan man kan mga masunod na henerasyon. Ang sakuyang pasasalamat man sa mga kapartner sa proyektong Siring kan DPWAs, contractors, asin mga opisyales kan barangay. Ang bulaos kuman na pasasalamat sa tagsadiri kan daga na natutugdukan kan proyektong ini, naudok sa puso na pigdonar ang sa iyang propriedad. Sa Primero Distrito kan Albay, igwan 18 water-powered supply system level 2 project ang partido. 10 kay niya napapakinabangan ng unyan. Para sa mga baretang tatak Bicol, may Arango.